Shalom. Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tu sudah hita nama madohoti par mingguanon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Tapuk kama par minggota martang yang nahohom mahita. Tapuji matuhata marhite-hite ede nomor 17 ayat sada roditolu Raja Natumibul. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ai ibana hapatean jala parmulaan di nasa na adong, na tamado ibana, di na tinogihonna torop anak tu hasangapon,
padinggaton sun iduk ni hanguluan nasida marhite hite haporsuhon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama ni saluhut parasi ni rohaon. Nunga ditatap ho hami bangsomon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taononna haleaon dohot siak ni bagi sahat ro di hau na pinarsilang. Saitu pahi hami marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami di akka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amin.